Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo peserta didik yang hebat. Kembali lagi nih pada video pembelajaran dari Ibu. Pada video ini, Ibu akan menjelaskan jenis hewan berdasarkan makanannya. Untuk jenis yang pertama yaitu ada karnivora. Karnivora adalah jenis hewan pemakan daging. Hewan ini dikenal dengan hewan buas loh. Itu karena mereka memangsa hewan lain untuk dimakan. Ciri-ciri dari hewan karnivora yaitu bergerak cepat, memiliki gigi taring yang tajam, kuku yang runcing, pandangan dan penciuman yang tajam. Anak-anak karena mereka sama-sama mencari hewan untuk diburu sehingga mereka tidak mau tinggal bersama dan mereka mempunyai daerah kekuasaan masing-masing. Contoh hewan karnivora yaitu ada singa, macan, harimau, cheetah, dan komodo. Untuk jenis hewan yang kedua yaitu herbivora yang merupakan hewan pemakan tumbuhan seperti daun, akar, batang, bunga, buah, dan rumput. Berbeda dengan hewan karnivora tadi, hewan herbivora biasanya bisa bergabung dan hidup bersama dengan hewan herbivora lainnya. Mereka tidak memiliki gigi taring, mereka memiliki gigi geraham dan gigi seri untuk mengunyah. Tetapi ada juga nih yang tidak memiliki gigi, melainkan mereka mempunyai tembolok. Apa itu Bu tembolok? Perlu kalian ketahui, tembolok adalah kantung tempat makanan yang ada di leher. Biasanya dimiliki oleh unggas dan berfungsi untuk menghaluskan makanan. Contoh hewan herbivora yaitu ada jerapah, gajah, domba, dan kuda. Jenis hewan yang ketiga ada omnivora, yaitu hewan pemakan daging maupun tumbuhan yang dikenal sebagai hewan pemakan segalanya. Karena itu mereka memangsa hewan lain untuk disantap dan mereka makan tumbuh-tumbuhan juga. Mereka ini memiliki gigi taring, gigi seri untuk memotong makanan, dan gigi geraham untuk mengunyah makanan. Untuk contohnya ada ayam, bebek, monyet, dan tikus. Baiklah anak-anak, itulah tadi jenis hewan berdasarkan makanannya. Ada karnivora, herbivora, dan omnivora. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.